Ай, шо ерге суратын этейим аякъны. Ойлашайыкъ шу аякъ деп айтып. Шу аякъны уьстюне бирев салгъан байлав. Ай, байлагъан. Уьстюне байлав салгъан. Шунда язайым. Байлав. Адам салгъан шону ярасы бар экенге, яда сынгъан экенге, яда бир ери бишген экенге, шону уьстюне салгъан. Шо уьстюне салгъан байлавну, шо байлайгъан затны уьч тюрлю къайдасы бола байламагъа болагъан. Уьч тюрлю къайдада адам байлай бола шону. Биринчиси, шо авуртгъан ерини шо уьстюне гелип къалагъан кюйде бир зат байлав салгъан, яда бир зат ябушдургъан. Бу бир къайдасы. Экинчиси, уьстюн байлагъан бир аз къошуп, бираз къатдырып, тутдуруп болсун учун бир аз къошуп, ярадан артыкъ аз кёп этип. Ай, бир ерде шо адам гиччи ярасы бар буса, авуртгъан ери бар буса, шогъар шо аврув ярылгъан ерден бираз аз къолай этип байлай бир затны, бираз артыкъ этип, нечакъы. А бир-бирлерде адам гьатдан озуп, артыкъ этип, дагъы кёп ерин алып, сав ерлерин, авуртмагъан ерлерин де алып, бирче байлап къоя. Ай, артыкъ ерин алып байлай. Адам къолу сынгъан заманы гипс болсун, яда бир уллу яра болгъан заманы шогъар артыкъ этип, бек сав болсун, бек тутдуруп болсун деп айтып, тар ерден де артыкъ алып байлай. Шулай уьч ери бола байламакълыкъны бир ярагъа, бир затгъа. Гьали шу адамны байлангъан заты, ярасына байлангъан заты не ериндедир? Башындамы, бетиндеми, къолундамы, аркъасындамы, не ериндедир? Аягъында. Ай, байлангъан зат гьали адамны аягъында. А аякъ адамны таяммум этеген санлардан саналамы яда саналмаймы? Саналмай. Таяммум этеген санлардан саналмай аякъ. Адамны ярагъа салынгъан байлавлу заты болмагъа бола шу эки санны къайсы буса бирисинде. Санлар бёлюне экиге. Яда болмагъа бола адамны таяммум этилинеген санларында. Таяммум этилинеген санлар олар бет ва къоллар. Шу салынгъан, байлангъан зат болма адамны бетинде яда къолунда болмагъа бола. Бек тынглагъыз. Эгер де адамны шулай салынгъан заты таяммум этилинеген санлардан буса, Шафи мазгьабда алимлер айта, шу уьч де затны къолламагъа тарыкъсан дей. Ай, шу уьч де зат этме тарыкъсан дей. Биринчиси, шо сав ерлеринг жувмагъа тарыкъсан. Экинчиси, шо байлавлу затны уьстюнден сув этме тарыкъсан, бавгъу этме тарыкъсан кюйюнде. Уьчюнчюсю, таяммум этме тарыкъсан. Шу уьч заты бар этмеге тарыкъ зат. Сав санларынг намаз жувуна, жувуна, жувуна туруп, шо байлангъан затгъа етишген заманы, шо байлангъан затынгны къыйырындагъы сав ерлерине жувасан, шону уьстюне бавгъу этесен, шону тюбюне сув тиймеген саялы таяммум этесен. Сонг узатасан намаз жувунагъанлыгъынга. Уьч зат этесен дедик намаз жувунагъан заманы. Биринчилей, жувасан санларынгны, сав санларынгны, сонг байлангъан затны уьстюне сув этесен, сонг таяммум этесен. Шолай жувунгъан намазынг булан намаз этесен. Сонг Аллагьу Таала сагъа бир савлукъ берип, къолунг сав болуп, къолунгдан чечилген заманда, шо бары да къылгъан намазларынгны барын да тёлейсен. Шу бизин мазгьаб, шулай Шафи мазгьаб къатты мазгьаб. Англашыла чы? Неге тюгюл эсе, шол сени байлангъан затынг таяммум санларынгда экенге. Шу кюй бизин мазгьабда мекенли токъташгъан сёздюр. Дагъы да башгъа алимлерники де бар, башгъа айтгъан сёзлери. Тек шу бизин мазгьабдыр шу къатты сёз шу масъалада. Шолай яра, байлангъан зат сени таяммум этеген санларынга болса, бетингде яда къолларынга болса, сагъа уьч зат этме тарыкъ. Сав санларынгны жувасан, сав ерингни, сонг уьстюне бавгъу этесен шо затны, байлангъан затны кюйюнде, сонг таяммум этип намаз къыласан. Артда сав болгъан сонг бары да намазларынгны тёлейсен. Англашыла чы? Бу масъала эди, эгер де сени таяммум этеген санларынгда болса. Эгер де сени шо яранг, байлангъан затынг таяммум этмейген санларынгда болса. Мисал учун, адам аягъында болса. Таяммум этмейген санларында болса, бизин мазгьабда уьч тюрлю бёлюкге бёлюне. Яранг сени таяммум этмейген санларында болса, бизин мазгьабда нече гьалы бардыр? Уьч гьалы бар. Гьали шу биз сурат этген затгъа гёре болажакъ гьали шу. Биринчиси, Байлайгъан заманда артыкъ алып, сав ерлерин де алып, бирче алып байласа. Бу биринчиси. Экинчиси, байлайгъан заманда бир аз сав ерлеринден алып, биз байламакъ учун, енгил болсун учун, аз ерлерине къошуп байлагъан. Уьчюнчюсю буса, шо яраны уьстюне янгыз шо ярагъа салып къойгъан байлайгъан затын, дагъы артыкъ ерге, сав ерлеге тийдирмейген кюйде. Гьали шо суратгъа къарайыкъ. Шунда биз уьч-тюрлю къаясын эсгерген эдик. Биринчиси, шо янгыз авуртгъан ерге салгъан байлаву затны, дагъы артыкъ къошмагъан, о якъдан, бу якъдан алмагъан. Бу бус эди, лап айлакъдагъысы. Экинчиси буса, бир аз затны къошгъан, ягъадан таба, сав ерлерин таба, бираз тутмагъа тутсун деп айтып, енгил болсун айтып. Бу экинчиси эди. А уьчюнчюсю буса, бу биз биринчилей язгъаны, бу кёп затны артыкъ алып байлагъан, сав ерлерине къошуп. Тарыкъ чакъы ерден, къадардан дагъы да артыкъ къошуп алгъан. Бу бусуду. Гьали къарала. Шо адамны ярасына шо гьинчеки, шо тарыкъ чакъы ерге салынгъанмы, яда бир аз къошгъанмы, бир тутмагъа арив болсун деп айтып, яда артыкъ, тарыкъ чакъыдан артыкъ этген. Эгер де артыкъ этип, тарыкъ тюгюл ерлерин де алып байлагъан буса, шо адам бары да намазын тёлеме тарыкъ бола артда сав болгъан заманда. Сени яранг шу ерде. Байламакъ учун боласан аз ерни къошуп, тарыкъ чакъы ерни. Тек артыкъ алып, мундан алып, мундан алып байламакъгъа не гьажат? Шо тарыкъсыз ерлерин де алып байлагъан саягъа намазларын тёлеме тарыкъ деп айтып эсгере алимлер. Эгер сен Шафи мазгьабны юрютемисен, сен докторгъа эс тапдыр, шу тарыкъ чакъы ерни алып байла деп айтып. Артын алма деп айтып. Англашыламы? Эгер де о доктор бек билемисе Шафи мазгьабны, о орус айтма да тарыкъ болмажакъ. Экинчиси де, ярагъа салып байлагъан затын, тек биз аз ягъалардан табала къошуп байлагъан, бираз арив тутдуруклу болсун деп айтып. Мунда къарала. Эгер де шо байлагъан затны тюбюнде намаз жувунгъан гьалда байлагъан буса, намазларын тёлемей. Эгер де намаз жувунмайгъан кюйде байлангъан буса, шо тёлежек. Артда сав болгъан заманны къылгъан намазлары. Уьчюнчю къайдасы да, шу ярагъа тарыкъ чакъы ерни байлагъан буса. Шу тарыкъ чакъы ерни. Артыкъ къошмагъан. Мунда тёлемежек къылгъан намазларын. Кюйню алгъан заманы нече кюй болду? Беш кюй болду. Беш. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Кёбюсю адамлар сорай бола, адам ярасы болгъан заман гипс бар буса, бир повязка, бир зат байлангъан буса, шогъар нечик намаз жувма бола, нечик намаз этмеге бола деп айтып адамлар сорай бола. Къарагъыз, къардашлар, эгер де адамны къолуна болсун, аягъына болсун, любой ерине, бир ерине, бир ярагъа болсун, бир ерге салынгъан шо повязка зат бар буса, сен эгер де чечмеге боламысан, шону чечме тарыкъсан. Чечип намаз жувунсанг, пап-парахатсан, бир шариатны бир агькамларын, бир затын да теренге гирме тюшмейсен. Эгер де сен къоркъамысан шону чечмеге, къоркъсам, чечсем шону, дагъы да бек аврувум кёп болажакъ, яда заражение болажакъ, яда ирин басажакъ, яда бир зат болажакъ деп айтып шо къоркъамысан, муна шу гьали гележек видеогъа бираз тынгларсан. Шуну нечик этмеге бола? Мисал учун, намаз жувунмагъа заман етишген заманда, сени бетингденми, къолунгданмы, яда аякъларынгданмы, яда башынгданмы, шо таякъ зат этеген ер, шо яранг сени байлангъан ер. Къара, шулай этесен. Эгер де бетингден буса, бетингде. Намаз жувунасан ният этип, намаз жувунаман деп айтып. Шо бетингден не ерлери сав, не ерлерин жувмагъа тарыкъ сагъа, сав ерлер. Шо ерлеге барына да сув агъызып жувасан. Мисал учун, бурнунгда повязка. Шо бурнунга тиймей, бары ерин жувасан. Шо бурнунгну тюбюне тийилмеген зат саялгъа, таза чанг топуракъ да алып, эки де къолларынг шогъар урма да уруп, ният этесен. Урма да уруп шогъар, бетинге саласан, ният этесен, мен ният этдим намазны гьалалын алмагъа деп айтып, бетинге де этдинг. Сонг бир къолунг булан бир къолунгну дёрт ягъына, бириси къолунг булан къолунгну дёрт ягъына. Эки керен урмакълыкъ булан бир уруп бетинге этесен, экинчи уруп бир къолунг булан бир къолунгну алып дёрт ягъына, бир къолунг булан алып бир къолунгну дёрт ягъына этесен. Сонг узатасан намаз жувунгъанлыгъынг. Сонг къолларынгны жувасан, эки де къолунгну. Сонг башынгны масгь этесен, сонг аякъларынгны жувасан. Шолай этип бите. Шону булан сен бир намаз этесен. Эгер де сен намазынг бузулмагъан буса, дагъы да гележек намазгъа сен янгыз шо таяммумунгну янгыртып къоясан. Таяммумну биринчилей этип, сонг намаз, сонг жувунма да ярай. Яда биринчилей жувунуп, сонг таяммум этмеге де ярай. Башгъалыгъы ёкъ экисини де. Эгер сени къолунгдан буса, биринчи намазгъа жувунагъан кюйде ният этип бетинг жувдунг, сонг бир къолунг жувдунг, сав къолунгну, сонг экинчи къолунга етишген заман повязка бар ерлеге тиймей, башгъа ерлерин жувасан, шо ичине, повязканы тюбюне яра бар экенге, шо ерге сув тиймеген экенге, эки де къолларынг жабаргъа да уруп, мен этдим намазны гьалаллыгъын деп бетинге сюртесен, сонг дагъы да урма да уруп, бир къолунг булан бир къолунг дёрт янын, бир къолунг булан бир къолунг дёрт янын. Сонг къолунг битди. Сонг башынга аз сув тийдире, сонг аякъынг жувасан. Эгер де сени яранг эки де къолунгда бар буса, бетинге жувдунг, бир къолунгну сав ерлерин, жувма тарыкъ ерлерин жувдунг, шону тюбюне затлагъа таяммум этдинг. Сонг бир къолгъа етишген заман бир къолунгну жувасан тарыкъ ерлерин. Сонг онда да яра бар ер экенге, огъар да таяммум этесен. Эки ерде бар буса, эки таяммум этме тарыкъ. Уьч ерде яранг бар буса, уьч керен таяммум этме тарыкъсан. Шолай эсгере. Тек бек сакъ болугъуз, къардашлар. Мени ярам бар, мени гипсим бар, мени повязкам бар, палан-тюген деп айтып, намазны къоймакъдан бек сакъ болугъуз. Олай намазны къоймакълыкъгъа бир алим де ихтияр бермей.